ס'האלט מען דף ז' עמוד ב', לא תכירו פנים במשפט אינגאנצן אונטן, בערך צוויי שורות פון אונטן. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכי' עליו השלום, כמאן די טעלעפאן sponsor רבי שלמה טויבער, לכבוד התורה ולומדיה. so מ'גייט ווייטער ממשיך זיין די פסוקים, ווי מ'זעט ווי משה רבינו האט געגעבן הדרכה פאר די דיינים ווי אזוי דארף זיך א דיין אויפפירן. שטייט אין פסוק לא תכירו פנים במשפט. רבי יהודה אומר, וואס מיינט לא תכירו? לא תכירהו, in other words, אויב די בעל דין איז דיין friend, דיין חבר, געב אים נישט וועגן דעם מער רעכט. דאס הייסט, even though, באמת, even though די דיין איז די חבר פון איינער פון די בעלי דינים, מעג ער טון די דין. אבער ער טאר נישט ווייזן רגשי אהבה, רגשי ידידות בשעת דין תורה. it's okay בדיעבד אויב ער פסק'נט אין דין תורה, but דו טארסט נישט ארויסווייזן איינער פאר'ן צווייטן ווייל מיט דעם גייסטו שוואך מאכן די צווייטע זייט וואס האט נישט די special relationship מיט דיך. ר' אלעזר אומר, ר' אלעזר זאגט לא תנכרהו, מאך אים נישט friend, אז אויב די בעל דין איז דיין שונא, don't treat אים like א שונא, ווי א פרעמדע, און אים מחייב זיין ביי דין. ר' דוד שמידל האט דערציילט אז א ארץ ישראל'דיגע איד האט אים געזאגט ער איז געקומען וואוינען קיין אמעריקע, האט ער געהאט א דין תורה, און ווי נישט ווי א ארץ ישראל'דיגע איד אין אמעריקע פירט זיך ווי א גר, פירט זיך ווי א פרעמדע, למעשה האט ער געהאט א דין תורה, איז אריינגעקומען אין בית דין, זאגט איינער פון די דיינים צו די בעל דין, די אמעריקאנער בעל דין, משה, נאך די דין תורה וויל איך גיין צו יענע יענע גאס, קענסט מיך נעמען? אזוי ווי ער האט געזען אז דער דיין האט א שייכות מיט מיט די צווייטע, מיט די אנדערע בעל דין, זיין זיין מויל איז פארמאכט געווארן, ער האט שוין נישט געקענט דן זיין. די פאקט אז מען ווייזט ארויס אהבה, friendship צו איינער, מאכט שוואך די צווייטע, זאגט דער פסוק, לא תכירהו, מאך דיך נישט, don't make it obvious אז ער איז דיין חבר. דערציילט די גמרא, אושפיזכניה דרב אסי, אושפיזכניה דרב אתא לקמיה לדינא, די בעל אכסניא, ווי רב איז געווען א גאסט, איז געקומען צו א דין תורה אין front פון רב. אמר ליה האט רב געזאגט, האט יענער מענטש געזאגט צו רב, לאו אושפיזכני את, האט אזוי געוואלט מרמז זיין, האלא, איך האב דיך א טובה געטון, איך האב דיך אריינגעלאזט אין מיין האטעל פאר free, ביסטו נישט אמאל געווען אין מיין האטעל? אמר ליה האט אים רב גענטפערט, אין, יא, sure בין איך געווען. אמר ליה האט יענער מענטש געזאגט, דינא אית לי איך האב א דין תורה און איך וויל דו זאלסט זיין די דיין, I choose you as my דיין. אמר ליה, ח' עמוד א', האט רב געזאגט, פסילנא לך לדינא, איך בין פסול צו זיין דיין דיין, היות דו האסט דערמאנט די טובה וואס דו האסט געטון פאר מיר, טאר איך שוין מער נישט זיין די דיין. און היות ער דערמאנט אז ער איז געווען זיין host טאר ער שוין נישט נעמען טאר ער שוין נישט זיין זיין דיין. תוספות לייגט צו אז מצד הדין בעצם it wouldn't be a problem וואלט רב נישט געווען פסול צו צו פסק'נען ווייל דאס איז נישט קיין friend וואס האט וואס וואס די פסוק זאגט מען זאל נישט זיין קיין דיין. ס'איז נישט included אין שוחד נישט נישט דאס מיינט עס נאר וואס דען רב האט מרחיק געווען און מחמיר געווען לפנים משורת הדין האט נישט געוואלט האבן קיין שייכות אויף ענגליש זאגט מען you gotta recuse yourself, דארפסט דיך אפזאגן דאס, איך קען, איך בין א נוגע בדבר, איך האב עפעס feelings דא, איך קען נישט זיין די דיין. אמר ליה רב לרב כהנא, האט רב געזאגט צו זיין תלמיד רב כהנא, since איך קען נישט זיין די דיין, אויב אזוי פוק דייניה, גיי דו ארויס און זיי דו די דיין. חזייה דהוה קא גאיס ביה, רב כהנא האט געזען ווי דער מענטש, דער host, דער hotel owner, האלט זיך גרויס מיט רב, ער פארלאזט זיך אז רב גייט אזוי פסק'נען פאר אים, ער האט גערעדט מיט גאווה, as if he's in charge. אמר ליה האט רב כהנא געזאגט צו דעם מענטש, listen up, אי ציית, ציית, אויב דו גייסט אויסהערן די פסק גייסטו עס accept ן then great, ואי לא, טאמער דו גייסט מיך נישט אויסהערן, מפיקנא לך רב מאינך איך ארויסנעמען רב פון דיינע אויערן, in other words, איך וועל דיך ווייזן אז רב קען דיך גארנישט העלפן, איך וועל דיך אריינלייגן אין חרם ביז דו גייסט אויסהערן די דין תורה, ביז דו גייסט פאלגן די פסק. ווען די הייליגע דברי חיים איז געווארן רב אין די שטאט צאנז, איז זיין דירה right away נישט געווען גרייט, און כמעט א גאנצע יאר האט איז איינגעשטאנען ביי די ראש הקהל א נגיד פון שטאט, און ער האט ממש געלעבט דארטן, האט געגעסן דארטן, it was all covered on the house ווי מען זאגט. דער גביר האט געוואלט מאכן א טעסט זען ווי פרום ער איז, ווי ווי הייליג די צאנזער רב, ווי ריכטיג די צאנזער רב פירט זיך אויף, האט ער געבעטן אז איינער פון די שטאט זאל רופן דער גביר אויף זיך אליינס זאל אים רופן צו דין תורה. so דער צאנזער רב האט געשיקט א message אז פלוני רופט דיך צו דין תורה, ביסט you are hereby summoned, get over here. האט ער געענטפערט בחוצפה זאגט דער רב אז איך האב סאך וויכטיגע געשעפטן, bother מיר נישט מיט קיין שטותים. האט אים גערופן נאכאמאל, האט ער געזאגט ווייטער איך האב נישט קיין צייט פאר דעם, ביז ער האט אים געזאגט, דער צאנזער רב האט זיך אנגערופן אז טאמער ער גייט נישט קומען זאל ער, גיי איך אים אריינלייגן אין חרם. איז ער געקומען לויפן און געזאגט מזל טוב רב, מזל טוב רב, איך האב הנאה אז איך האב געוואלט זען טאקע טאמער גייסט מקיים זיין די לא תגורו מפני איש, זאל נישט מורא האבן פון קיינעם, לא תכירו פנים במשפט, זאל זיך אויפפירן ערליך. שטייט ווייטער אין פסוק כקטן כגדול תשמעון. ווער איז דער גדול ווער איז דער קטן, אמר ריש לקיש יהא חביב עליך דין של פרוטה כדין של מאה מנה, ווען מען רופט צו א דין תורה פון א דאלער צו פאר הונדרעט דאלער, זאל זיין די זעלבע זאך, די דין קטן רעדט מען וועגן א גאר א קליינע amount, זאל זיין אזוי וויכטיג פאר דיר אזוי ווי א ריזיגע amount פון אסאך געלט. פרעגט די גמרא למאי הלכתא, וואס וויל דען דא די גמרא צוגלייכן, אסאך געלט צו ווייניג געלט? אילימא לעיוני ביה ומיפסק הייסט וועלן זאגן אז די פסוק זאגט איך מען מוז אריינקוקן, די דיין דארף טשעקן און פסק'נען לאמיתו, just like אויף הונדרעט דאלער פאר א דאלער, פשיטא ס'איז א דבר פשוט, מען דארף נישט האבן קיין פסוק אויף דעם, אוודאי א דיין דארף פסק'נען די ריכטיגע פסק, וואס איז א חילוק וואס די amount איז? אלא נאר וואס דען לאקדומי, אז אויב ס'קומט פאר די א דין תורה פון א קליינע amount, און נאכדעם קומט א גביר און האט א דין תורה פון א ריזיגע amount, ווילסטו פסק'נען ערשט פאר די גביר ווייל ס'איז בעסער פאר דיר? זאגט די פסוק ניין, דו האסט נישט קיין רעכט צו פעדערן, אפילו ס'איז א גרויסע amount האסטו נישט קיין רעכט דאס צו טון. ווייל לכאורה קען מען פרעגן, דאס איז אויך א פשוט'ע זאך, פארוואס זאל ער מקדים זיין די גרעסערע ווייל ס'איז מער געלט, לכאורה first come first serve. זאגט די מהרש"א, די דיין ווייסט מען להלכה טאר נישט נעמען קיין שכר, מען טאר נישט ווערן געצאלט פאר דין תורה. די איינציגסטע זאך וואס מען מעג יא נעמען איז שכר בטילה, האסט נישט געקענט טון עפעס אנדערש, מעגסטו ווערן באצאלט פאר דעם. now ביי א דין תורה פון הונדרעט דאלער אדער א מיליאן דאלער, איז דא פון ווי צו נעמען שכר בטילה, but מען רעדט וועגן א tiny א tiny amount, איז נישטא פון ווי צו נעמען, פון ווי גייט ער באקומען שכר בטילה, אפשר זאל די דיין מעגן זאגן איך דארף לעבן, איך דארף אויסהאלטן מיין משפחה, זאל איך ערשט נעמען די גרעסערע amount, זאגט די פסוק זאלסט עס נישט טון. און בן יהוידע ענטפערט ער, איך וואלט געזאגט אז מען דארף מקדים זיין די דין פון מאה מנה, די גרויסע, ווייל טאמער דו גייסט אויסשלעפן ווען מען גייט רעדן וועגן ריזיגע numbers, ריזיגע געלטער, קען זיין ער גייט אנטלויפן, און you have him here now, פיר אויס דין תורה, פסק'ן אים ער זאל נישט קענען אנטלויפן, די קליינע amount האט צייט צו ווארטן, ער גייט נישט אנטלויפן פון ערגעץ, אויב אזוי וואלט געווען א הוה אמינא אז מען זאל קודם פסק'נען די גרויסע דין תורה נאכדעם די קליינע, קא משמע לן די פסוק, ניין, כקטן כגדול תשמעון, מען זאל אויסהערן ביידע די זעלבע. so טאמער עס קומען צוויי בחורים צו א דין תורה און זיי fight ן וועגן א pen צו א גארטל, און איינער קומט, זיי קומען אן אין בית דין, קומט אן עפעס א גרויסע גביר מיט א דין תורה פון א מיליאן דאלער, based אויף די גמרא דארף דער דיין קודם פסק'נען די צוויי בחורים, איי ער האט גארנישט דערפון, היז נאט גאנא געט פעיד פאר איט, סארי איי קענט העלפ יו, ער איז אנגעקומען ערשט כקטן כגדול תשמעון, מען דארף אויסהערן ביידע equally. שטייט אין פסוק לא תגורו מפני איש, וואס מיינט תגורו? אמר רב חנן אל תכניס דבריך מפני איש, האלט נישט צוריק קיין ווערטער ווייל דו האסט מורא פון יענעם ווייל דו גייסט זאגן שלעכטע זאכן די גאנצע גייט ער דיך צוריק נקמה נעמען, האב נישט מורא פון אים און געב ארויס whatever information you have. און די מפרשים זענען מעורר, בעצם די גמרא האט מען שוין געהאט פריער נעכטן, מען האט גארנישט דא צוגעלייגט און טעם פון דעם so טייל נעמען עס טאקע ארויס. שטייט אין פסוק כי המשפט לאלקים הוא. אמר רב חמא ברב חנינא אמר הקדוש ברוך הוא, לא דיין לרשעים, נישט גענוג פאר די רשעים זיי פארדרייען די דין, שנוטלין מזה ממון ונותנין לזה שלא כדין, דער שלעכטער דיין נעמט געלט פון ראובן און ער געבט עס פאר שמעון שלא כדין, אלא שמטריחין אותו להחזיר ממון לבעליו, זיי מאכן כביכול די אייבערשטער ארבעטן שווער אז די געלט זאל צוריק קומען צו די ריכטיגע מענטש, דער משפט איז against די אייבערשטער ווייל די אייבערשטער טוט צדק אויף זיין וועלט, און אויב מען גייט מחייב זיין די wrong מענטש, גייט די אייבערשטער דארפן קומען פון א צווייטע וועג און עס צוריק געבן, ממילא איז מען מטריח די אייבערשטער. now די מהרש"א זאגט וואס איז שייך א טירחה כלפי די אייבערשטער, נאר וואס דען די אייבערשטער וויל, די natural וועג וויאזוי די אייבערשטער וויל פירן די וועלט איז על פי דרך הטבע, ס'איז דא א סיסטעם וויאזוי די וועלט ארבעט און די אייבערשטער וויל אזוי זאל עס גיין, ווען די אייבערשטער דארף מאכן א נס לפנים און חוץ מדרך הטבע, דאס איז considered א טירחה, דאס זוכט נישט די אייבערשטער. שטייט ווייטער אין פסוק והדבר אשר יקשו מכם תקריבון אלי ושמעתיו, any שווערע זאך וואס וועט שווער זיין פאר די דיינים זאל מען ברענגען צו משה רבינו און ער וועט שוין care נעמען. אמר רבי חנינא ואיתימא רבי יאשיה, על דבר זה, משה רבינו האט געזאגט you know what, any issue you have, any שווערע זאך ברענג עס צו מיר, ער האט געדארפט זאגן ברענג עס פארן אייבערשטן, פארוואס האט ער געזאגט, ס'האט אויסזען ווי ער נעמט אזוי ווי authority צו זיך אליינס, ער נעמט שררה פאר זיך, just bring it over to me I'll take care of you, ניין נישט משה איז משה רבינו געשטראפט געווארן, שנאמר שטייט אין פסוק ביי די בנות צלפחד, זיי קומען פרעגן דארטן וועגן די נחלה פון די טאטע אין ארץ ישראל, שטייט אין פסוק ויקרב משה משפטן לפני ה', משה רבינו האט נישט זוכה געווען די אייבערשטער זאל אים ערשט זאגן די הלכה און נאכדעם זאל ער preemptively וויסן די פסק ווען מען גייט ס'גייט קומען די שאלה, ניין די שאלה איז געקומען ערשט, ער האט געדארפט זאגן איך גיי פרעגן די אייבערשטער, דאס איז געווען א עונש אויף דעם וואס ער האט געזאגט מען זאל אים ברענגען יעדע שווערע זאך, ער האט נישט געוואוסט אליין צו ענטפערן. מתקיף לה רב נחמן בר יצחק מי כתיב ואשמיעכם, ווען ער וואלט געזאגט ואשמיעכם וואלט געמיינט איך גיי I'll get back to you, דאס וואלט געווען א לשון פון גאווה, אין other words, איי איך בין זיכער איך בין פעסט איך גיי וויסן די ענטפער איך גיי פרעגן, ושמעתיו כתיב, איך גיי אויסהערן קען זיין איך גיי וויסן, קען זיין איך גיי נישט וויסן, אי גמירנא גמירנא, טאמער איך האב שוין האבן געלערנט די הלכה על איך דיך ענטפערן ווייל איך ווייס די הלכה, ואי לא און טאמער איך ווייס נישט די פסק, אזלינן וגמירנא, על איך עס גיין לערנען, און איך וועל וויסן די פסק נאכדעם, קומט אויס עס איז נישט געווען דא קיין פגם, עס איז נישטא געווען קיין גאווה, פארוואס האט מען געשטראפט משה רבינו אויף דעם? זאגט די גמרא, די reason משה רבינו האט נישט באקומען די פרשה פון נחלה ביז מען האט אים געפרעגט פון בנות צלפחד, איז נישט געווען אלס א עונש, אלא כדתניא אזוי ווי מען האט געלערנט אין א ברייתא. ראיה פרשת נחלות שתכתב על ידי משה רבינו. really וואלט מען געדארפט זאגן די פרשה דורך משה רבינו, אין other words, משה רבינו האט געדארפט לערנען א הלכה פאר די מעשה איז געקומען אזוי ווי די rest פון די תורה, מ'האט קודם געלערנט די הלכות even though it wasn't applicable at that time. אלא שזכו בנות צלפחד, די בנות צלפחד זענען געווען גרויסע צדקניות, און זיי האבן זוכה געווען ונכתב על ידן, און ס'איז דורך זיי געשריבן געווארן די פרשה. And similarly. ראיה היתה פרשת מקושש, די פרשה פון דעם מקושש וואס האט צוזאמגענומען די העלצער דארט איז געווען חייב סקילה, שתכתב על ידי משה רבינו, אז משה רבינו זאל ארויסקומען מיט א פסק מען זאל וויסן, מורי ורבותי דער וואס איז מחלל שבת זאל וויסן אז די עונש איז סקילה פאר דער מענטש האט מחלל שבת געווען, פארוואס האט מען געדארפט פרעגן אוי ער האט מחלל שבת געווען וואס איז זיין עונש, אלא שנתחייב מקושש ווייל ער איז געווען א רשע, ונכתבה על ידו ער איז געווארן מחיוב מיתה, ממילא ללמדך דיר צו לערנען, ס'גייט ביידע וועגן, שמגלגלין חובה על ידי חייב, דאס זעט מען ביי די מקושש, מגלגלין חובה על ידי חייב, וזכות על ידי זכאי, דאס איז געווען די בנות צלפחד זיי האבן זוכה געווען אז דורך זיי איז געשריבן געווארן די פרשה. אבער מ'זעט דא מ'רופט אים מקושש א רשע, מ'איז מגלגלין חובה על ידי חייב, פארוואס? ווייל למעשה האט ער מחלל שבת געווען, ער האט געטון א עבירה. נאר חזל זאגן אבער, זיין כוונה איז בעצם געווען לשם שמים, ער האט געוואלט מפרסם זיין ווי הארב איז די איסור פון חילול שבת, ווי גרויס די עונש איז, אבער מיר פארשטייען ניט אויף דעם. אבער היות למעשה האט ער עובר געווען חילול שבת, איז ער considered א חייב אין א negative זאך. מ'זעט א similar זאך ביי די אשת פוטיפר. זי האט אויך געוואלט, שטייט אין חזל, רשי ברענגט עס צו על התורה, אז איר כוונה איז געווען לשם שמים, ווייל זי האט געזען אז ס'גייט זיין דורות פון יוסף וואס קומען ארויס פון איר, זי האט געמיינט זיכער אז ס'וועט זיין דורך איר. למעשה איז ארויסגעקומען פון איר טאכטער, נישט פון אשת פוטיפר אליינס. אבער מיט דעם אלעם, she is considered א מרשעת. פארוואס עפעס? זי האט אינזין געהאט לשם שמים. Now similarly, ביי תמר מיט יהודה האט שטייט אויך אז ס'איז געווען לשם שמים. און זי האט געוואלט אז עס זאל בלייבן א זכר. על כל פנים די מפרשים פרעגן פארוואס תמר איז considered א צדקניות, א צדיקת, און מען לויבט איר אויס, און אשת פוטיפר זי האט אויך געוואלט טון גוטס, רשי זאגט אזוי, און מען רעכנט איר פאר מרשעת. לכאורה ביידע האבן מזנה געווען לשם שמים. שטייט אין ספרים די טעסט איז ווען there's complications at the end. אנהייב האסטו טאקע אינזין געהאט לשם שמים, but if something goes wrong not according to plan, what's your response? תמר זעהן מיר, נאכדעם מ'האט איר ארויסגענומען צו פארברענט ווערן, די joke איז נישט געלונגען מ'האט זי געפאקט אז זי געווארן טראגעדיג, מ'האט איר געוואלט הרג'נען, זי געשוויגן, זי געווען גרייט צו פארברענט ווערן, זי האט סך הכל ארויסגעזאגט נישט צו פארשעמען יהודה, זי האט מרמז געווען, זי האט געזאגט למי שאלה לו אנכי הרה, זי האט געוויזן די סימנים די עירוב, די עירובון די משכון, צו וועם דאס באלאנגט, בין איך געווארן טראגעדיג, נאר ווען יהודה וואלט געלייקנט וואס וואלט געשען, וואלט מען זי ווייטער געהארגעט. סאו זעהן מיר אפילו עס איז געווען א complication, she stuck to her guns, זי איז געבליבן לשם שמים, דאס איז די ריכטיגע לשם שמים. אשת פוטיפר, יוסף איז אוועקגעלאפן, אוה עס איז געווארן א געראטשקע, suddenly האט זי געווארפן די גאנצע בלוט בלבול אויף יוסף, ער האט געוואלט טון א עבירה, איז ממילא דאס איז די טעסט וואס ווייזט אז זי איז געווען א ריכטיגע מרשעת, און די טעסט איז שייך פאר יעדע איינע, אמאל איז דא א זאך מען וויל וויסן מיינט מען טאקע לשם שמים אדער מיינט מען די לשם שמים, check די טעסט ווען ס'גייט נישט exactly אזוי ווי דו האסט געוואלט, וויפיל ביסטו גרייט זיך צו מוטשענען וועסטו וויסן טאמער ס'איז געווען א ריכטיגע לשם שמים. שטייט ווייטער אין פסוק, משה רבינו האט געזאגט ואצוה אתכם בעת ההיא את כל הדברים אשר תעשון, פרעגט די גמרא כתיב שטייט אין פסוק ואצוה את שופטיכם בעת ההיא, וועם האט משה געווארנט? די דיינים. מ'זאל enforce ן די laws פון די תורה אפילו געצווינגענערהייט, ואצוה את שופטיכם מ'זאל וויסן זיי דארפן צווינגען דער עולם צו טון די מצוות, כתיב שטייט ווייטער אין פסוק ואצוה אתכם בעת ההיא, אז די ציבור האט מען אנגעווארנט, כלל ישראל האט מען אנגעווארנט, לכאורה איז א סתירה, האט מען אנגעווארנט די דיינים אדער האט מען אנגעווארנט די כלל ישראל, און נאך מער, פארוואס דארף מען בכלל אנווארענען כלל ישראל? אמר רבי אלעזר אמר רבי שמלאי, ביידע פסוקים דארף מען האבן, ס'איז צוויי different warnings לגבי די דין. Number one, אזהרה לציבור שתהא אימת דיין עליהן, מען זאל ציטערן פון א דיין, מען זאל האבן דרך ארץ פאר א דיין, ואזהרה לדיין שיסבול את הציבור, אז די דיין זאל האבן געדולד און patience צו deal ן מיטן ציבור. קומט אויס די פסוק ואצוה את שופטיכם, דאס איז טאקע אזהרה פאר די דיינים, be ready to סובל זיין די ציבור, צו deal ן מיט די ציבור, האלט דיך נישט צוריק פון הערן טענות פון א בעל דין, אפילו ווען ס'איז דיך שווער, און אפילו זיי רעדן אקעגן דיך, אפילו זיי שעלטן דיך, זאגט רשי. און דער פסוק ואצוה אתכם רעדט וועגן די ציבור, די ציבור זאל זיך אויפפירן מיט א דיין מיט א יראת הכבוד און מקבל זיין די פסק, אפילו אויב ס'איז דיך שווער און it's not what you wanted to hear. Now, וויפיל דארף א דיין accept ן די טירחה? עד כמה דארף ער ליידן? אמר רב חנן ואיתימא רב שבתאי, ער דארף ליידן אזויפיל, אזוי ווי מ'זעט ביי משה רבינו, כאשר ישא האומן את היונק, אזוי ווי א טאטע וואס טראגט זיין קינד און אמאל שטויסט אים, ער קאפעט אים, דער דיין דארף אויך accept ן אפילו מ'שעלט אים און מ'מאכט חוזק פון אים, דער דיין דארף סובל זיין ביז אזויפיל. די צייט אז ס'איז אנגעקומען א איד צו די אהבת ישראל פון וויזשניץ און ער האט געזאגט ער וויל עפעס אריינגיין אין א certain עסקנות, האט דער אהבת ישראל געזאגט איך וועל דיר דערציילן א מעשה מ'זעט וואס הייסט עסקנות, and tell me if you're ready for that kind of dealings, וועט מען זעהן טאמער ביסט גרייט פאר עסקנות. האט דאס אמאל געווען א חסיד וואס איז געגאנגען אין גאס און הערט ווי איינער זיצט אויפן דאך און שרייט און קוויטשעט צום באשעפער און זאגט באשעפער איך האב צוגעזאגט פאר מיין מחותן אז איך גיי געבן 400 רובל פאר די חתונה, די חתונה איז מארגן ביינאכט איך האב נאך גארנישט, די מחותן האט געזאגט אז טאמער ער גייט נישט ברענגען קיין געלט ביז מארגן אינדערפרי איז די שידוך אויף, help me out you gotta help me און ער האט געוויינט און געוויינט. נאר דער איד וואס איז אדורך געגאנגען האט געהאט 300 רובל, נישט פיר נאר 300, ער האט עס געהאט אין טאש, ער האט געדארפט קויפן א נייע קי. So היינט טראכט מען, לאמיר טראכטן פון א קי, איז similar צו א קאר, און אפשר מער, ווייסט ס'איז געווען די method of transportation, ס'איז געווען די גאנצע ביזנעס, ס'האט געברענגט די מילך אין די הויז, ס'איז געווען גאר א טייערע זאך. זאגט דער אינגערמאן, קום אראפ פון דאך, איך וועל דיר געבן, יענער קומט אראפ, און הייבט אן ציילן די bills, ער געבט אים די גאנצע 300 דאלער, א שטיק מסירות נפש, און הייבט אן ציילן די bills, הייבט ער אן שרייען, דו גנב, ווי איז די פערדע הונדרעטער? So טאמער ביסטו גרייט פאר אזא סארט abuse, דעמאלטס ביסטו גרייט פאר עסקנות, טאמער נישט, don't even start. דער דיין אויך דארף זיין גרייט צו accept ן קללות, שעלטן, חוזק מאכן, whatever איז, טאמער נישט קען מען נישט זיין קיין דיין. כתיב שטייט אין פסוק ווען משה רבינו האט גערעדט צו יהושע, פאר משה רבינו איז נפטר געווארן, כי אתה תבוא את העם הזה אל הארץ, דו גייסט אריינברענגען דער פאלק קיין ארץ ישראל, ס'איז משמע אז יהושע גייט קומען עם צוזאמען עם הארץ, צוזאמען מיט די rest פון די כלל ישראל, just like anybody else. עס איז אזוי ווי עם, מיט, איתו, עמו, יא, צוזאמען מיט די rest פון כלל ישראל. כתיב שטייט א צווייטע פסוק, כי אתה תביא את בני ישראל אל הארץ, עס איז משמע אז יהושע גייט זיין די נשיא, ער גייט פירן כלל ישראל, so גייט יהושע קומען מיט די rest פון כלל ישראל, אדער גייט ער זיין די one in charge? אמר רבי יוחנן, אמר לו משה ליהושע, האט משה געזאגט צו יהושע, אתה והזקנים שבדור עמך, נישט דו אליינס, נאר דו צוזאמען מיט די אנדערע זקנים גייסט נישט ווערן די גרעסטע one in charge, נאר ס'גייט זיין די זקנים און דו וועסט טון צוזאמען מיט זיי, תבוא את העם, צוזאמען מיט די אנדערע זקני העם. די צווייטע פסוק רעדט זיך נישט פון משה רבינו. אמר לו הקדוש ברוך הוא, די אייבערשטער האט געזאגט צו יהושע, תביא את בני ישראל, דו גייסט זיי פירן, דו גייסט זיין אין charge, טול מקל, נעם דיין שטעקן והך על קדקדם, האק זיי אין קאפ אריין, פארוואס ס'קען נישט זיין מער ווי איין פירער, ווייל דבר אחד לדור, ס'דא איין מנהיג פאר יעדע דור ואין שני דברים לדור, ס'קען נישט זיין צוויי, ס'וועט אלעמאל זיין איינער אין charge וואס אפילו די זקנים דארפן אויך צוהערן, צוהערן, דאס גייט זיין יהושע, דאס גייט זיין דיין פאסטן. Okay, back to the regular program. ס'איז געשטאנען אין די משנה, דיני ממונות בשלושה, ווען ס'דא א דין תורה פון דריי, פון צוויי אידן, דארף זיין א בית דין פון דריי. תנא האט מען געלערנט אין א ברייתא, זימון בשלושה. וואס מיינט זימון? עמער זעהן, פרעגט די גמרא מאי זימון? אילימא וועסטו וועלן זאגן אז ס'מיינט ברכת זימון אז דריי וואס עסן ברויט צוזאמען דארפן מאכן ברכת המזון מיט זימון, ס'קען נישט זיין, והתניא אונז האבן געלערנט אין א צווייטע ברייתא, זימון און ברכת זימון בשלושה, זעהן מיר אז זימון און ברכת זימון איז צוויי separate זאכן, קען נישט זיין אז זימון מיינט ברכת הזימון, so וואס מיינט דא זימון? וכי תימא פרושי קא מפרש, קען זיין ס'רעדט נישט דא וועגן צוויי separate ענינים, מ'רעדט וועגן איין זאך, די תנא פון די ברייתא זאגט מאי זימון, וואס מיינט זימון? ברכת זימון, אבער ס'איז really איינס, כ'וועל דיך ווייזן א דריטע ברייתא, והתניא, אונז האבן געלערנט אין א אנדערע ברייתא, זימון בשלושה, ברכת זימון איז אויכעט בשלושה, so ס'איז משמע אז ברכת זימון און זימון זענען צוויי separate זאכן, so וואס מיינט ביי אונז אין די משנה זימון בשלושה? אלא מאי וואס דען מיינט זימון? אזמינהו לדין ווען מען רופט איינער צום דין תורה, כי הא דאמר רבא, אזוי ווי רבא האט געזאגט הני בי תלתא דייני דיתבי, ווען עס זיצן דריי דיינים אין בית דין, זיי שיקן א שליח, גיי רוף דעם און דעם צום בית דין, איינער רופט אים צום דין תורה, ואזיל שליחא דבי דינא גייט דער messenger ואמר און ער זאגט מפומיה דחד אז דער דער גראסווארדיינער דיין האט געהייסן זאלסט קומען אין בית דין, ער זאגט נישט אלע דריי, ער זאגט איין דיין האט דיך גערופן, לא אמר כלום that's nothing און ער מוז נישט קומען, so much so ער מוז נישט קומען אפילו ער קומט נישט קען נישט דער דיין זאגן okay איך גיי דיך לייגן אין חרם ווייל ביסט נישט געקומען, ווייל ווען איין דיין אליינס רופט נישט, רופט דארף מען נאך נישט קומען. עד דאמר משמיה דכולהו ביז ער זאל זאגן דער דיין און דער דיין און דער דיין רופן דיך צו דין תורה, דאס מיינט זימון בשלושה ווען דו רופסט אים אין בית דין אריין זאל עס זיין מיט אלע דריי נעמען פון די דיינים. זאגט אבער די גמרא there's another caveat to it, הני מילי בלא יומא דדינא, דאס איז דווקא געזאגט געווארן ביי נישט קיין אפיציעלע טאג וואס מען זיצט אין בית דין, אבל ביומא דדינא, ווען מען זיצט א official day of a בית דין sitting, לית לן בה, נישטא קיין, דארף מען נישט זאגן דווקא פאר איינס, דארף מען נישט זאגן אלע דריי, נאר אפילו איינס דארף מען אויך קומען אין בית דין מוז מען צוהערן. ווייל עזרא הסופר האט שוין מתקן געווען אז יעדע מאנטאג און דאנערשטאג פון יעדע וואך גייט מען אפיציעל זיצן אין בית דין, so טאמער ס'איז מאנטאג און דאנערשטאג אדער מ'שיקט דיך אן invitation א הזמנה דו should show up אין בית דין פאר דאנערשטאג פאר מאנטאג, קענסט נישט זאגן נייעס נאר פון איין דיין, דו מוזט anyway קומען ווייל יעדע איינער ווייסט אז ס'איז דא דריי דיינים און טאמער נישט טאמער ער האלט נישט ביים קומען גייט מען אים לייגן אין חרם. געשטאנען די משנה תשלומי כפל ותשלומי ארבעה וחמישה איז בשלושה מיט דריי דיינים. שלח ליה רב נחמן בר רב חסדא לרב נחמן בר יעקב, רב נחמן בר רב חסדא האט געפרעגט צו רב נחמן בר יעקב the following question, ילמדני רבינו, my dear rabbi, דיני קנסות, ווען א מענטש צאלט מער for whatever reason, כפל אדער ארבעה וחמישה, בכמה, וויפיל דיינים גייען פסק'נען אז ער דארף צאלן די מער? ביי א קנס וויפיל דארף מען באצאלן? וויפיל דיינים דארפן זיין? פרעגט די גמרא מאי קא מיבעיא ליה, וואס איז די שאלה? הא אנן תנן, ס'האט געלערנט אין אונזער משנה, בשלושה, שטייט אפן אין די משנה, כפל וארבעה וחמישה דארף זיין דריי דיינים. אלא נאר וואס דען איז די שאלה, יחיד מומחה קא מיבעיא ליה, די שאלה איז, קען א יחיד מומחה פסק'נען דיני קנסות אדער נישט, דא אין דיני קנסות או לא, היות ער איז א מומחה קען ער פסק'נען יחידי, אדער ס'מוז אויך זיין דווקא דריי, ווייל ביי דיני ממונות האט מען שוין געלערנט אז א מומחה קען פסק'נען אליינס, איז די שאלה, קנסות, does that go into the regular ממונות שאלות וואס א מומחה קען פסק'נען אדער נישט? אמר ליה האט רב נחמן בר יעקב געזאגט צו רב נחמן בר רב חסדא, תניתוה, מ'קען עס אויך זען פון אונזער משנה, ווייל אונז האבן געלערנט, תשלומי כפל ותשלומי ארבעה וחמישה בשלושה איז דווקא דריי. Now מאי שלושה, וואסערע שלושה רעדט מען וועגן? אילימא שלושה הדיוטות, דריי פשוטע מענטשן, מענטשן וואס האבן נישט קיין סמיכות, קען נישט זיין. האמר אבוה דאבוך משמיה דרב, דער טאטע פון דיין טאטע, דיין זיידע האט געזאגט אין נאמען פון רב, אז אפילו עשרה והן הדיוטות, אפילו 10 מענטשן, אבער אויב זענען זיי נישט קיין מוסמך'דיגע רבנים, פסולין לדיני קנסות, קענען זיי נישט פסק'ן קיין דיני קנסות, אויב אזוי ווען די משנה זאגט בשלושה קען מען נישט רעדן וועגן הדיוטות, אלא נאר וואס דען גייסטו מוזן זאגן אז די דריי וואס שטייט אין די משנה מומחים מיינט certified רבנים, וקאמר זאגט די תנא פון די משנה וויפיל דארף מען האבן שלושה, זעהן מיר אז ביי קנס אפילו ער איז א מומחה איז נישט גענוג איינער אליינס, ס'מוז זיין דווקא דריי. געשטאנען אין די משנה, האונס והמפתה והמוציא שם רע, איז ביי די אלע זאכן זאגט ר' מאיר בשלושה דארף זיין דווקא דריי. וחכמים אומרים, די חכמים זאגן מוציא שם רע איז אזוי הארב אז בעשרים ושלושה טוט עס זיין 23, פארוואס טאקע? ווייל ס'איז דיני נפשות ממילא איז עס סאך הארבער. Just א קורצע הקדמה צו די גאנצע מוציא שם רע. בדרך כלל ווען מען זאגט די ווערטער מוציא שם רע רעדט מען די מאן געבט ארויס א rumor בשקר אויף זיין פרוי וואס איז א נערה, ער טענה'ט אז ווען ער האט געוואוינט מיט איר די ערשטע מאל בשעת'ן חתונה האבן האט ער נישט געטראפן קיין בתולים, און ער ברענגט עדים אז זי האט מזנה געווען נאך די קידושין, דאס הייסט נאך אירוסין צווישן די נישואין, אז זי האט מזנה געווען, איז זי שוין דעמאלס געווען legally מן התורה א אשת איש, ממילא דארף זי באקומען סקילה אזוי ווי די דין פון א נערה מאורסה וואס האט מזנה געווען. יעצט אויב האט מען מזים געווען די עדים פון די מאן, אן אנדערע עדים קומען זאגן, עטס עדים זאגט עטס האטס געזען ווי זי האט מזנה געווען, עמנו הייתם, עטס זענטס געווען מיט מיר אין יענע פלאץ, ס'איז נישט מעגליך אז עטס האטס געזען. קומט אויס אז די מאן האט מוציא שם רע געווען מיט א אופן פון שקר אקעגן די פרוי, אויב אזוי וואס גייט זיין די עונש פאר די מאן, ער גייט באקומען מלקות, און ער גייט דארפן באצאלן א קנס פון 100 זילבערנע רענדלעך, 100 זילבערנע סלעים, פאר וועמען? נישט פאר די פרוי, פאר די טאטע פון די פרוי, און די מאן קען איר נישט גט'ן forever, די פסוק זאגט ולו תהיה לאשה, זי בלייבט זיין פרוי forever. יעצט, אונזער משנה רעדט, ווען די משנה זאגט המוציא שם רע, רעדט מען וועגן עפעס אנדערש. די מאן טענה'ט, לא מט לא מצאתי לה בתולים, ער האט נישט געטראפן קיין בתולים, ס'איז אבער נישטא קיין עדים אז זי האט מזנה געווען, ער וויל איר נישט מחייב זיין מיתה. ער קען זי נישט מחייב זיין מיתה ווייל ס'איז נישטא קיין עדים. וואס וויל ער יא אויפטון? אז זי זאל, ער זאל נישט דארפן געבן קיין כתובה, אז אויב ער גייט זי געבן א גט ווייל זי האט מזנה געווען, דארף מען, אפילו אן עדים דארף מען נישט געבן קיין כתובה. פארוואס טאקע? ווייל די גאנצע כתובה איז א איז 200 זוז, ס'איז א תקנה פון די חכמים אז די מאן איז באגלייבט אויף דעם אפילו אן קיין עדים, ווייל די כתובה איז א תקנת חכמים, די חכמים גלייבן די מאן צו זאגן אז ער האט נישט געטראפן קיין בתולים און ממילא גייט זי פארלירן די כתובה. פארוואס פארוואס טאקע פארוואס עפעס גייט מען גלייבן א מאן? ווייל ס'דא א חזקה א מענטש גייט נישט צאלן פאר א גאנצע חתונה נאכט סתם זי קאליע צו מאכן, so אויב ער זאגט ער האט טאקע נישט געטראפן קיין בתולים, there is a real backing א חזקה אז מסתמא איז עס אמת, טאמער נישט וואלט ער עס נישט געטון. יעצט דא א מחלוקת צווישן ר' מאיר און די חכמים, ווען מען מאנט געלט, ווען די מאן מאנט געלט, ער וויל קאלע מאכן די פרוי די כתובה, right? ער גייט זי נישט הרג'נען, ער וויל סך הכל אוועק נעמען די כתובה, דארף זיין דריי אדער 23? טאמער ער ברענגט עדים אז זי האט מזנה געווען איז דיני נפשות דארף מען זיכער האבן 23. די שאלה דא איז, ביי די מוציא שם רע, היות ס'איז די סארט מוציא שם רע וואס מ'רעדט סך הכל פון פארלירן געלט, אויב ס'גייט אריין נאך אלץ אין די family פון דיני נפשות, even though מ'גייט נישט דא הרג'נען, ווייל ס'איז נישט דא קיין עדים ממילא דארף זיין 23, אדער ס'גענוג דווקא מיט דריי. זאגט די הייליגע גמרא, וכי יש בו דיני נפשות מאי הוי? So ער האט געזאגט אז ווייל די מוציא שם רע איז דארף זיין מיט 23 ווייל ס'איז דא אין דעם דיני נפשות. פרעגט די גמרא, פארשטיי נישט, די כוונה, די לכאורה די חכמים זאגן היות ווען די מאן ברענגט עדים אז די פרוי האט מזנה געווען איז זי חייב מיתה, אויב אזוי דארף מען האבן 23 אזוי ווי יעדע דיני נפשות. אויב אזוי זאגט די, פארשטייט די גמרא פון די משנה אז ווען ער ברענגט נישט קיין עדים און ער וויל נאר קאליע מאכן די כתובה ווייל ער איז באגלייבט אויף דעם אזוי ווי מען האט יעצט געשמועסט אפילו אן קיין עדים, דאן קען אויך נאר זיין 23. פרעגט די גמרא פארוואס עפעס? אויב מען איז נאר דן אויף דיני ממונות פארוואס דארף זיין 23? וואס גייט מיך אן וכי יש בו דיני נפשות, ווען מען גייט ברענגען עדים גייט זיין דיני נפשות מאי הוי? למעשה יעצט it's a money שאלה, פארוואס אין די וועלט זאל מען דארפן האבן 23? ס'איז נישטא קיין עדים דא, מען גייט נישט מחייב זיין קיין מיתה, פארוואס זאל מען האבן 23? בדיני ממונות דארף מען נישט האבן קיין 23. אמר עולא האט עולא געזאגט די מחלוקת איז, וחוששין ללעז קמיפלגי, די מחלוקת איז צו מ'דארף מורא האבן פאר א לעז, אין other words אמת, יעצט איז נישטא קיין עדים אז זי האט מזנה געווען, but ס'איז מעגליך ווען די מאן גייט רופן די פרוי אין בית דין, ס'גייט ארויסקומען א rumor אז זי האט מזנה געווען, קען זיין ס'דא עדים וואס האבן נישט געוואוסט ווער די פרוי איז, האבן נישט געוואוסט ווער די מאן איז, זיי גייען קומען יעצט אה יא דאס איז דער, איך האב אליינס געזען ווי זי האט מזנה געווען און ממילא גייט מען צוקומען צו דיני נפשות, so even though יעצט איז נישטא קיין דיני נפשות, we're afraid די rumors, די מקווה נייעס גייט מען רעדן וועגן, מען גייט צוקומען צו דיני נפשות, so preemptively זאל שוין יעצט זיין 23 ווייל מען גייט אפשר צוקומען צו דעם, קומט אויס מען איז חושש, די מחלוקת איז צו מען דארף חושש זיין פאר די שאלה אדער נישט. ר' מאיר סבר אין חוששין ללעז, און היות די מאן ברענגט נישט יעצט קיין עדים אז זי האט מזנה געווען, it's only a monetary issue, אויב אזוי איז גענוג דריי דיינים, ורבנן סברי די רבנן האלטן ניין, חוששין ללעז מ'דארף מורא האבן קען זיין די עולם גייט הערן דערפון, און קומען אנדערע עדים זאגן אז זיי ווייסן אויכעט, איז ממילא preemptively גלייך פון אנהייב אפילו ס'איז יעצט נישטא קיין עדים דארף מען נישט האבן 23 ווייל ס'קען צוקומען צו א מצב פון דיני נפשות. יעצט די נעקסטע תירוץ איז אדער פון רבא די משל וויל גורס זיין אז ס'איז רבה, either way, רבא אדער רבה אמר כולי עלמא ללעז לא חיישינן, יעדע איינער סיי ר' מאיר סיי און די חכמים האלטן מ'האט נישט מורא פאר די לעז אז מענטשן גייען הערן מ'וועט קומען נייע עדות, ממילא טאמער ס'איז גלייך נאר געווען וועגן די כתובה, זענען די חכמים מודה אז ס'איז גענוג דריי דיינים just like any other monetary שאלה. והכא דא אין די משנה די שאלה וחוששין לכבודם של ראשונים קמיפלגי. די שאלה איז טאמער מ'דארף חושש זיין צו די original רבנים, והכא במאי עסקינן וואס איז דא די שאלה, כגון דאיכנף בי עשרים ותלתא למידן דיני נפשות. בתחילה איז דער מאן געקומען און געזאגט איך האב עדים אז זי האט מזנה געווען, so since דו האסט עדים אז זי האט מזנה געווען וויפיל רבנים דארף מען האבן? 23, א רעגולער דיני נפשות, למעשה דער מאן קומט אריין, די עדים האלטן נישט ביים קומען, די עדים זאגן אונז האבן גארנישט געזען. ווי באדערט, די עולם איז זיך צוגעגאנגען, די 23 רבנים גייען אהיים. ואמר ליה, זאגט דער מאן, ס'איז דריי דיינים, ביסט גערעכט. די, איך קען איר נישט הרג'נען ווייל ס'איז נישטא קיין עדים אויף די עבירה. אבער דייני לי מיר דיני ממונות, על כל פנים די דיני ממונות זאל קענען פארלירן די כתובה, פאר דעם איז גענוג. איז די שאלה יעצט, די חכמים האלטן חוששים לכבודם של ראשונים, אין other words די original 23 דיינים וואס זענען זיך פריער צוגעקומען אז יעצט זאל מען נישט פסק'נען מיט דריי, היות אנהייב האט זיך אנגעהויבן די שאלה with 23 רבנים present, צו נישט צו פארשעמען די רבנים וואס זענען יעצט אהיימגעגאנגען גייט מען נישט יעצט deal ן מיט די דריי. לויט ר' מאיר האט מען נישט מורא פאר דעם ממילא קען מען פסק'נען אפילו פאר דריי. just מ'האט שוין לאנג נישט גערעדט וועגן א וויכטיגע ענין, ווען ס'קומט צו life insurance און מ'רעדט וועגן א 20 מיליאן דאלערדיגע case, א ריזיגע case, ברוך השם די עולם איז אויף, יא דאס איז amazing, so מ'רעדט וועגן א גרויסע policy, דארף מען ברענגען א דאקטער זאל דאס אויסטשעקן, מ'טשעקט דורך אלע records, there's a lot of scrutiny און מ'גייט עס דורך זייער זייער זייער, איך וויל ענק recommend ען גרויסע זאכן. We'll talk right after the שיעור אם ירצה השם. על כל פנים, so ממילא טשעקט מען עס דורך זייער שטארק. Now suddenly א מענטש זעט אוי וויי מ'גייט דורכגיין מיינע records און מ'גייט טרעפן נייע זאכן, זאגט מייסטערס forget it, מאך עס פאר א מיליאן דאלער. Sorry, האסט אנגעהויבן מיט 20, בלייבן מיר ווייטער מיט די criteria, מיט די validation, דארף מען ווייטער האבן כאילו ס'וואלט געווען 20 מיליאן. די פאקט אז דו ווילסט יעצט lower ן גייט מען נישט change ען anything. So ר' מאיר האלט, האסט אנגעהויבן מיט 23, אפילו דו ווילסט יעצט change ען צו דריי, sorry, מ'גייט נישט פארשעמען די אנדערע רבנים. דער חכם, forget, ר' מאיר זאגט מ'האט נישט מורא פאר דעם. We're not, we have no problem changing, דו האסט געקענסלט, דאס איז נישט קיין life and death situation, ס'איז strictly א monetary situation, that's fine. די חכמים זאגן ניין, האסט אנגעהויבן מיט 23, we gotta stick to the 23, נישט צו פארשעמען די אנדערע דיינים. ח' עמוד ב'. So based אויף די תירוץ פון רבא קומט אויס, חזל האבן קיינמאל נישט געדארפט 23 ווען מען deal ט נאר פון די כתובה, אויב איז געקומען אנהייב רעדן וועגן די כתובה, דאמאלס דארף מען נישט האבן קיין 23. טאמער איז אבער געקומען מיט 23, טאמער איז געקומען גלייך רעדן וועגן דיני נפשות, דעמאלס דארף מען האבן 23. עולא האלט, חוששין ללעז, איז either way, היות מען קען צוקומען, ס'קען אמאל אפשר צוקומען צו פארשעמען די רבנים, ממילא דארף מען, היות ס'איז אנגעהויבן מיט 23 דארף מען אפילו ביי די הפסד פון כתובה אויך האבן 23. מייסט וועל איך פרעגן א קשיא פון די ברייתא, ס'האט מען געלערנט אין א ברייתא, וחכמים אומרים, דער מוציא שם רע וואס תבעו ממון, מ'האט ער געמאנט געלט, איז בשלושה גענוג דריי. תבעו נפשות האט מען זי געוואלט הרג'נען, בעשרים ושלושה דארף מען האבן 23. Again, if it's only money, איז 3. אויב ס'איז נפשות איז 23. איז בשלמא לרבא אדער לויט רבה וואס יעדע איינער האלט אין חוששין ללעז, דארט די שאלה איז צו מ'דארף חושש זיין צו די כבוד פון די חכמים די original רבנים, דאמאלס קען איך מסביר זיין די ברייתא זייער זייער גוט. תבעו ממון תחילה מ'האט אנגעהויבן גלייך דווקא אן קיין עדים. ער האט געוואלט פשוט זיין אייגענע טענה און ער האט געוואלט סך הכל קאליע מאכן די כתובה, פאר דעם בשלושה וואס א רעגולער דין ממונות איז גענוג דריי רבנים. טאמער אבער תבעו נפשות תחילה איז געקומען זאגן עדות אז מיט עדים אז זי האט מזנה געווען, מען האט געברענגט די 23 רבנים און then it didn't work out און ממילא they all went home, איז אפילו בממון אפילו יעצט גייט מען מאנען נאר פון געלט איז בעשרים ושלושה ווייל די כבוד פון די ערשטע קען מען נישט lower ן די amount מוז ווייטער האבן 23. אלא לעולא, לויט עולא קשיא, לכאורה זייער שווער, איז מפרש די reason פון די חכמים, צו האבן מ'איז חושש ללעז אדער נישט, קען זיין אנדערע עדים גייען הערן. אויב אזוי אפילו מ'האט אנגעהויבן מיט געלט right away, וואלט מען נאר געקענט דן זיין דווקא מיט 23. So לויט עולא, ווי אזוי איז שייך א פאל אז מ'זאל נאר נוצן דריי רבנים? זאגט אמר רבא, האט רבא געזאגט, אני והארי שבחבורה, איך און דער לייב פון די group, תרגמנא האבן פארענטפערט די תירוץ לויט עולא. ומני ווער איז די ארי שבחבורה? רב חייא בר אבין. וואס איז די תירוץ? הכא במאי עסקינן, ווייסטו וויאזוי די ברייתא רעדט זיך? שהביא הבעל עדים, דער מאן האט געברענגט עדים אין בית דין פון 23, מען גייט דן זיין דיני נפשות, ער זאגט ער האט עדים אז זי האט מזנה געווען, שזינצו. והביא האב עדים, קומט דער טאטע ער וויל ראטעווען זיין טאכטער, און ער ברענגט אנדערע עדים, והזימם לעדי הבעל, די עדים פון די מאן האבן געזאגט זי האט מזנה געווען, קומען די עדים פון די טאטע זאגט ווי קענסטו זאגן דו האסט געזען ווי זי האט מזנה געווען, עמנו הייתם במקום פלוני, און ס'איז קלאר געווארן אז די מאנ'ס עדים זענען יעצט פאלשע עדים, די מאן איז מער נישט באגלייבט צו קאליע מאכן די כתובה based אויף זיין טענה, ווייל מ'זעט קלאר ער זאגט עדות פאלש, און אויב אזוי he lost his credibility. האט ער א דין ווי א מוציא שם רע, די תורה זאגט ער דארף געבן א קנס פון 100 זילבערנע רענדלעך פאר די טאטע, און ער טאר זי מער נישט גט'ן לא תהיה לאשה, ער זאל זי נישט קענען אוועקשיקן. So what changes now, די תבוא ממון וואס איז געשטאנען אין די ברייתא, מיינט נישט אז די מאן וויל קאליע מאכן די כתובה, נאר מ'רעדט וועגן די 100 דאלער וואס די טאטע וויל יעצט ארויסשלעפן פון די מאן. תבוא ממון בשלושה מיינט מען נישט די מאן, נאר בא לגבות ממון מבעל, די טאטע זאגט דו ביסט מיך יעצט שולדיג די קנס פון 100 דאלער, איז בשלושה דאס קען מען דן זיין מיט דריי, ווייל ס'האט נישט קיין שייכות צו די פריערדיגע הלכות, נישטא די ענין פון כבודם של ראשונים, די original 23 רבנים, דאס איז דווקא געווען ווען מ'איז דן דיני נפשות ווען די מאן איז דער תובע, ממילא אפילו אויב ער גייט change ן און זאגן ער וויל נאר קאליע מאכן די כתובה, גייט ער אויך דארפן האבן די 23. אבער במקום נפשות, טאמער ס'דא א שאלה פון נפשות, אדער קען זיין מ'גייט צוקומען צו נפשות שפעטער, למשל די מאן הייבט אן אז זי האט מזנה געווען אפילו ער האט נישט קיין עדים, דארף מען חושש זיין ללעז, קען זיין די אנדערע עדים גייען אנקומען, מ'גייט צוקומען צו דיני נפשות ממילא it's only בעשרים ושלושה. קומט אויס לויט די תירוץ, ווען די ברייתא זאגט תבוא ממון בשלושה רעדט מען נישט וועגן די מאן וואס וויל קאליע מאכן די כתובה, מען רעדט וועגן די טאטע וואס מאנט די הונדרעט דאלער וועגן די מאן האט מוציא שם רע געווען. אביי אמר, אביי זאגט א דריטע מהלך, דכולי עלמא סיי ר' מאיר סיי די חכמים האלטן חיישינן ללעז. און משום כבודן של ראשונים דארף מען אויך זיין careful, קומט אויס אפילו אויב די מאן האט נישט געמאנט נאר געלט קאליע מאכן די כתובה האט נישט געברענגט קיין עדים, דארף מען האבן 23 ווייל מ'איז חושש ללעז, קען זיין די אנדערע עדים גייען הערן, ס'גייט ווערן א שאלה פון דיני נפשות, און היות מ'האט אנגעהויבן מיט 23, אפילו ס'איז קלאר געווארן שפעטער אז מ'רעדט נאר וועגן א געלט זאך, דארף מען אפילו אויף די געלט חלק אויך האבן 23 אלץ כבודם של ראשונים. והכא במאי עסקינן, ווען רעדט מען דא אין די משנה ווען ר' מאיר זאגט אז ס'איז גענוג מיט דריי, כגון אז די מאן האט געברענגט עדים אנהייב פון די דין דאסרי בה סתם, זיי האבן געווארנט די פרוי זאלסט וויסן א פרוי וואס איז מזנה איז חייב מיתה, but זיי האבן נישט געזאגט וועלכע מיתה זי גייט באקומען, זיי האבן נישט געזאגט עס גייט זיין סקילה אזוי ווי א נערה המאורסה וואס האט מזנה געווען, זיי האבן סתם געזאגט זאלסט וויסן ביסט חייב מיתה, און היות די מאן האט שוין געברענגט די עדים האלטן זיי אז מ'דארף נישט חושש זיין, קען זיין ס'גייט אנקומען אנדערע עדים וואס האבן יא ארויסגעזאגט בפירוש אז ס'גייט זיין די סקילה. דער חידושי הרי"ן איז מסביר, די התראה דארף זיין א second פאר די עבירה, תוך כדי דיבור. און היות די עדים זאגן, אונז האבן מיר נישט געזאגט וועלכע מיתה ס'גייט זיין, דארף מען נישט מורא האבן ס'גייט זיין פונקט נאך צוויי עדים וואס האבן יא ארויסגעזאגט די מיתה און זיי זאלן נישט וויסן דערוועגן, that doesn't make sense. והאי תנא, ר' מאיר האלט אזוי ווי דער שיטה פון דער ברייתא, רבי יהודה, דתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא לגבי די חיוב מיתה, אז איינער וואס רעדט צו אנדערע מענטשן צו טון עבודה זרה, ווערט ער געהארגעט אפילו אן קיין התראה, but that's exclusively נאר ביי דער וואס רעדט צו א מענטש צו טון א עבירה פון עבודה זרה, פאר שאר כל חייבי מיתות שבתורה, any אנדערע מיתות שבתורה, אין ממיתין אותם אלא בעדו, מוז זיין דווקא מיט א עדו וואס אונז ווייסט מען דאס refer ט צו די בית דין פון 23, און והעדים און עדים וואס האבן געזען די עבירה, והתראה זיי האבן געווארנט טו נישט די עבירה, און ועד שיודיעוהו שהוא חייב מיתה בבית דין זאלן אויך זאגן אז זיי זענען חייב מיתה אין בית דין, אבער זיי דארפן נישט זאגן וועלכע מיתה ס'גייט זיין. רבי יהודה אומר, רבי יהודה דינגט זיך און ער זאגט, עד שיודיעוהו, מען זאל זאגן during the warning זאל מען אויך זאגן מיט וועלכע מיתה באיזה מיתה ינהרג, טאמער ער גייט עובר זיין. So ר' מאיר האלט אזוי ווי רבי יהודה, קומט אויס based אויף די עדות סתם אזוי האסט געזאגט אז זי איז חייב מיתה, גייט די פרוי נאכנישט געהארגעט ווערן, ס'גייט זיין א mistrial, האסט נישט געגעבן אלע rights, אלע memorandums, ממילא איז נישטא קיין שאלה פון דיני נפשות, פאר דעם איז גענוג דריי. די חכמים האלטן אזוי ווי די תנא קמא פון די ברייתא אז מ'גייט הרג'נען אפילו מיט א מיתה סתם, קומט אויס א רעגולער דיני נפשות גייט מען יא הרג'נען, דארף מען האבן 23. די פערדע תירוץ, רב פפא אמר, רב פפא זאגט נעם עס אריין אז יעדער איינער מודה מ'דארף חושש זיין ללעז, מ'דארף חושש זיין פאר די כבוד פון די ערשטע רבנים אזוי ווי אביי האט געזאגט. קומט אויס מ'וואלט אלעמאל געדארפט האבן 23 אפילו פאר תביעת ממון, אפילו עס איז נאר פאר די כתובה דארף מען אויך האבן 23. ר' מאיר זאגט מען קען דן זיין מיט דריי, רעדט נישט נאר ווען די מאן איז געקומען אנהייב מיט עדות אז זי האט מזנה געווען, און זיי זאגן מען האט נישט געווארנט די פרוי, די עדים זענען געווען דארטן, זיי האבן געזען די עבירה, but they didn't give her a warning. איי, אן ווארענען הרג'ט מען דען? יא, הכא דא באשה חברה, א פרוי וואס איז געגאנגען צו בית יעקב און נאכדעם צו seminary און then a year אין איך ווייס נישט ווי, און ממילא זי איז א גרויסע תלמידה חכמה, זי גייט, איר מאן גייט איר אויסהאלטן, אז קינדער פון אזא סארט תלמיד חכם רעדט מען וועגן. וקא מיפלגי בפלוגתא דרבי יוסי בר יהודה ורבנן, ס'איז א מחלוקת צווישן רבי יהודה, רבי יוסי בר יהודה און די רבנן, דתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, רבי יוסי בר יהודה אומר, חבר, א תלמיד חכם, אין צריך התראה, מען דארף אים נישט ווארענען אז זאלסט וויסן אז דו ביסט עובר א עבירה און מען גייט דיך הרג'נען אויף דעם, און טבע ס'איז עובר איז חייב מיתה, פארוואס? לפי שלא ניתנה התראה, די idea פון התראה איז געווען אלא להבחין בין שוגג למזיד, אז דער בעל עבירה זאל נישט קענען זאגן אה כ'האב געמיינט ס'איז מותר, דארף מען אים ווארענען זאלסט וויסן ס'איז א עבירה, דער וואס איז טוט א עבירה במזיד איז חייב מיתה. אבער א חבר א תלמיד חכם וואס ווייסט אז ס'איז אסור, ער טוט עס anyway איז ער זיכער א מזיד ממילא דארף מען אים נישט ווארענען. Now, דער חבר דארף נישט האבן קיין התראה צו ווארענען דו זאלסט נישט טון די עבירה ווייל ער ווייסט ס'איז א עבירה. אבער ער דארף אבער וויסן אז די חפץ איז אסור. לאמיר זאגן ער זעט דא פעטס און ער מיינט אז ס'איז כשר'ע פלייש, דעמאלס ווייסט ער נישט אז ער האט געטון א עבירה, קען זיין דער גרעסטער תלמיד חכם, אויב דו זאגסט אים ס'איז חלב און נאכדעם גייט ער און ער עסט עס דעמאלס איז ער א מזיד. טאמער ער מיינט אז ס'איז א וואכענדיגע טאג, ער איז אויפגעשטאנען פון א coma, ער מיינט ס'איז א גרינעם דינסטאג, מ'איז אים מעורר זאלסט וויסן ס'איז שבת, דאס דארפסטו אים זאגן, make sure that he knows that it's שבת, נאכדעם קענסטו זאגן חבר אינו צריך התראה. אבער די חכמים דינגען זיך אויף רבי יוסי ברבי יהודה, זיי האלטן אז אפילו א חבר ווערט נישט געשטראפט אן קיין התראה, no matter ווי גרויס די תלמיד חכם איז, he has to have a warning. So רבי מאיר האלט אזוי ווי די שיטה, מען מוז אים ווארענען, קומט אויס ווען די מאן ברענגט עדי זנות, און זיי זאגן אונז האבן נישט געווארענט די פרוי, איז נישטא קיין דיני נפשות, איז נישט קיין חייב קיין מיתה אן קיין התראה אפילו זי איז א תלמיד חכם פרוי, און היות די מאן האט געברענגט עדים, אויב אזוי האט מען שוין נישט מורא אז ס'גייט קומען אנדערע עדים, ס'איז נאר א monetary שאלה, די שאלה פון די כתובה, ממילא גענוג דריי רבנים. אבער די חכמים אין די משנה האלטן אזוי ווי רבי יוסי ברבי יהודה אז א פרוי וואס איז א תלמיד חכם דארף נישט האבן קיין התראה, אויב מען דארף נישט האבן קיין התראה קען זיין מען גייט שוין פסק'ן דיני נפשות אויף די שאלה אפילו עס איז נישט געווען קיין התראה, אויב אזוי דארף מען האבן twenty three, שטימט זייער גוט די reason פארוואס ס'זאל זיין דריי versus twenty three. היות ס'איז חנוכה א קורצע ווארט נאר, די שם משמואל ברענגט בשם זיין טאטע די אבני נזר אז די nature פון oil איז that it flows into די קנויט אריין אין די פתילה אריין, און that's די method דורך דעם ברענט די פייער ברענט די לעכט ס'פארברענט די oil. קומט אויס די oil גייט נאך די לעכט, even though ער ווייסט אז דאס איז עס end, דורך דעם גייט ער ווערן פארברענט, ס'גייט נישט בלייבן קיין זכר, ער גייט ווייטער אויף דעם. זאגט דער זאגט דער אבני נזר, דאס איז די לימוד פאר כלל ישראל, מען זאל גיין נאך די אייבערשטער צו טון די רצון השם אפילו אויב ס'זעט אויס ווי מען פארלירט, מען גייט קאלירן, מען גייט פארלירן, די פרנסה גייט ליידן, whatever it should be, דו טו ווייטער וואס די ריכטיגע זאך איז, די לימוד פון דער חנוכה, just like די חשמונאים האבן געטון, זיי זענען געגאנגען אין מלחמה אריין, א מיעוט against א רבים, טהורים against טמאים, ס'האט אויסגעזען אזוי שווארץ, אזוי שווער, מיט דעם אלעם האבן זיי עס געטון, זיי האבן געוואוסט זיי גייען אלעס פארלירן, על פי דרך הטבע there was no way to win, זיי זענען ווייטער געגאנגען, זיי האבן געטון וואס מען דארף טון און דער אייבערשטער האט שוין געהאלפן, דאס איז די עבודה וואס יעדער דארף זיך אויסלערנען בימים ההם בזמן הזה, אפילו ס'זעט אויס שווער אז מען פארשטייט עס נישט, מען טוט די ריכטיגע זאך וועט מען מצליח זיין, on that note א פרייליכן חנוכה, and thank you for listening.